porque es el fuego de Jehová. Se viste de bombero, se mete a la iglesia para pagar el fuego. Ahora Satanás se viste de bombero, Se mete a las iglesias para apagar el fuego y no lo apagará, y no lo apagará, y no lo apagará, porque es el fuego de Jehová, y no lo apagará, y no lo apagará, y no lo apagará, porque es el fuego de Jehová. hermano cristiano, y ya no tiene fuego, es porque a ti mi hermano ya te sacó el bombero. Aquí hermano cristiano, que ya no tiene fuego, Es porque a ti mi hermano ya te sacó el bombero, y no la apagará, y no la apagará, y no la apagará, porque es el fuego de Jehová, y no la apagará, y no la apagará, y no la apagará, porque es el fuego de Jehová. pastor y evangelista, y ya no tiene fuego, es porque aquí mi hermano ya sacó el bombero. Pastor y evangelista, que ya no tiene fuego, Es porque aquí mi hermano ya tapó el bombero y no me apagará.